فخشي على دينه من دنياه كان أهلني دين مكة وتأذن جتم دين مكة وأشفق على الآجلة من العاجلة ويه سمسوبك كوفوني دوغم يهبوتاكو أريتكم فجمع الناس في مسجد الكوفة وخطبهم فقال أيها الناس إن الدنيا قد آذنت بالانقضاء وأنتم منتقلون عنها إلى دار لا زوال فيها فانتقلوا إليها بخير أعمالكم وإني كون يا جماعة أدناهم هيوتيك لنا أدناهم هيوتيك لنا أو أنهم دوفوهم كيواي هوري أو أدادو يهم إقالي لنا تاكيمو awa ete hoti ɗon eɗen galle ɗon hara ko yooɓi ɗon ko golleji mo moƴƴi ɗin walaqad ra'aytuni sabi'a sab'atin ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ma lana ta'amun ghayru waraqi shajari hatta qarihat minhu ashdaquna ɗum miɗo maaliti ñande goo mi yii min jeeɗiɗo menen e nula sallallahu alaihi wasallam en maraña ko min ñaama sina haako leɗɗe haako ɗum min ƴetteno min ñaama haako kon yani sansi honno wetelan toni amen ɗi fof ƴakkere haako kon toni amen ɗi sansi ha warmini toni amen ولقد التقطت بردة ذات يوم فشققتها بيني وبين سعد بن أبي وقاص فاتزرت بنصفها واتزر سعد بنصفها الآخر woni ñande goo mi hoccuno dolekke mi hocci ka leydi burda yani ko wanete tigi tigi mi hocci ɗum tawi mi hoccu coñci ala ko watte mi hocci ɓayde mi hocci mi seekingo on dolekke ɗon cenɗi ɗiɗi e pecce ɗiɗi mi ƴetti feccere mi daditi mi jonni e Saad ibn Abi Waqqas o daditi nde ngoya sengo nde feccere فإذا نحن اليوم لم يبق منا واحد إلا وهو أمير على مصر من الأمصار wonni hino noon hannde lutta e amen goɗɗo si wonaa ko o lanɗo e hoore saare e nder caye ɗen wa inni a'udhu billahi an akuna aziman inda nafsi saghiran inda Allah mooli Allah nde Allah waɗata lam komi tedduɗo ka an fanɗuɗo ka Allah wata Allah waɗan tedduɗo ka an fanɗuɗo ka makko summa stakhlafa alayhim rajulan minhum wa wadda'ahum wa mada ila almadina o suɓi goɗɗo maɓɓe o inni awa mi halfinima ɗo mi lamminima ɓe ɗo min on mi hooti madina falamma qadima ala alfaruqi ista'fahu min alwilayati falam yu'fih ɓayɗo hewti madina o ari inni seydna Umar ko addilan ida halfinolan nokkel kaari Basra to mi faalaya yaafolan ɗaɓɓa goɗɗo waɗa to min mi fowto seydna Umar inni mi watta ɗum fa alaha alayhi fa asarra alayhi alkhalifa anni seydna Umar ko ittilan to haa ɗo ko addilan ko fiya yaafolan ɗaɓɓa goɗɗo ko waɗa ɗo min mi hetto accirni faalaka wonde laamade ɗon hannde kadi seydna Umar inni bee ɗum bee yaha feere ala wa amarahu bil awdati ila al Basra o inni hoota ha Basra ka iwronoɗa ɗum fa ad'ana li amri Umar kaariha o fokkiti o inni ɓe o waɗa ko seydna Umar maake kon hay si welamo kono ɓe o ɗofto wa rakiba naqatahu wa huwa yaqul allahumma la taruddani ilayha allahumma la taruddani ilayha o waɗi honno weɗelan ngeloba makko ma o fokkiti hootugo inni Allah wata hewtinoyam Basra kam woni yaade to Allah wata hewtinoyam to fastajaba Allahu du'aahu id lam yab'ud an almadinati kathiran hatta atharat naqatuhu fa kharra anha sari'a wa faraqa alhaya o yalti e nder ko yaata kon o muutoyaaki e nder Madina o muutaaki ngeloba makko man feggi kanko o yani o suƴƴitoyi ka o yani ɗon o ɓutti ɗon o hewti to yaali e Basra ko immintina toon
sabu hadi o toriki Allah subhanahu wa ta'ala e o aduna o Seydina Omar wasino ke mo feendo o yahayno toon hadi on to wona ñande hay hunde ala woni wata aduna ma on bonnane lakara ma on de wata waɗa hoore ma goɗɗo de aw kan kadi o maanditi ɗum ɗon ko kanko jogii ko jogete ko ko kanko woni sennude ko sennete ko kanko yamirta ko yamirte ko mi mana geɓal ko yeɗi hoore makko ɗo wo gooto innata o kono o tawi kanko o wakkilaki o innali noon o haɗa e julɓe ɓen ko daganiɓe o haɗali ɓe ko daganiɓe konko jawdi ndi ɓe heɓiri e lakkere maɓɓe e ƴiiƴam maɓɓe ko jihaade ɓe waɗi si ɓe heeɓi o wata innede yoɓe ruuɗo sifano o ruuɗori noon e yewtino fi on darsuji no woodi piiji goɗɗi goɗɗo waɗata haɗa ɗin ɗon ko ben makko kanko wata wonde saria watake seeɗa e yewti fi Seydina Omar e yewti fi Abou Dar e yewti fi woɓɓe goo Seydina Omar kanko ko gurdanɗan o wurunoɗan ko fi makko kanko ɗan gurdanɗo watano wonde saria haɗa julɓe ɓen fof yo wurir noon ñaamete hoccitaɗo e doleke walkaɗo e angal ɗanagol e angal fowtagol e ɗum ɗo e wata wonde sunna hara fof waɗay mo wawi noon wonde jikku aaden kanko ko noon o wowno oɗo kadi Utbata ibn Ghazwan kanko kadi o ari ko kanko woni hoore jawde ne heɓike o bulla o tawi ɗon on jawde ne waɗanaɓe fitna ɓe yejjita jihaadi o ittiɓe ɗon o naɓe ɓe ka burure o darni saare heyre kono faama toon darnogol saare heyre o bulla ko saare darinde ñiiɓude piiji ɗin fof no ɗo gurnaɗanno ɗon jooni noon kamɓe julɓe ɓen ɓe ari ɓe temeɗɗe jeegoo ko naatata e nder saare ko kamɓe laami kamɓe woni fewjude kono ɓe fanɗani saare nden waɗugol sariyaji ɗin e laamugol ɗum ɗon ɓe waawi waɗde kono no wuurirte no bimbe kikiɗe naata yalta ñaama ɓorno e sifa ɗin piiji ɗon neɓay haa si goɗɗo waawa sansude ɗum ɗon o ñaamata ɗum ɗo on ɓornotako ɗum ɗo o naani yaarete naani wolirte ɓe naatali ka diina taw ɗum ɗo fof ari ɗin ɗon piiji fof ala jooni noon ko haqqille jaɓata ɗo wondema ko kamɓe 160 on ɗo e honno ɓen tala ƴettata jikkuji ko ɓe tawi e nder leydi ndin kon ko ɓe tawi no ñaame kon ko ɗum ɓe ñaamata ko ɓe tawi no ɓorne kon ko ɗum ɓe ɓornoto ko ɓe tawi no waɗɗe kon ko ɗum ɓe waɗɗoto jooni noon ɓeeɗa kamɓe ɓe ala miijaaki fiila kala sakko ɓeyna jooni ɓe reeno kanko inni ɓayde ko ni woniri jooni yo sortiɓe toon o sortiɓe toon few o naɓiɓe e burure o darni saare ɓayde o darni saare o waɗi juulirde hannde kadi ɗon o woni nokku hon ɗum nokku julɓe nokku l'islam hannde kadi fof fotta ka juulirde fof fotta ka juulirde fof nana ko wona waajeede ko fof nana fof janngay fof waɗa piiji ɗin fof hannde kadi ɗon on aduna on haysi ɗumannotoɓe kono nannda si tawno kamɓe wonno seeɗaɓe e hakkude jama ɗon kono ɗum e wawde noon hay ɗum hay ɗo kadi o wakkilaki par ce que ko julɓe marɓe tun jooni ko julɓe marɓe tun woni ɗon hannde kadi par ce que ko heɓuɓe goɗɗum ka jihaadi ɓen ko ɓen ari darde saare nde miskino ala toon hannde kadi o tawi ɗo kadi ha jooni jawdi ndin no mari doole mana aduna on no dolni e hoore ɓe wonɓe ɗo no daganiɓe kono iɗi jooni kanko yo sorto e nder ɗum ɗo o sorti allah subahanahu wa taala on jaɓanimo du'a makko on oyni wota allah yiltintimo e hoore ɗum ɗon kadi hara aduna on soñjaymo o ronka heɓde laakal makko on hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jazakumullah khairan barakallahu fikum shukran jazakumullah khair naam honno ni nder siira on waɗa no woodi ka continue fi ɓaawo feƴƴinde ɗo ko Seydina Omar ko ɗum man no jooɗi fi saare nden to non saare nden continue toon e faame laamu yowndira e neɗɗo laamiɗo ɗo iwde Basra hari o halfini goɗɗo ayre o halfini goɗɗo ko manditoɗa Basra gila on tuma ha joni Basra ko Basra ha joni no wuura ɗon faami e nder gurdan Seydina Omar ɗan fof
ɓay feƴƴi gurna sayna ousmane sayna ali ko wona noon wona noon wona noon wona mana toujours haɗa goɗɗo no lontina han joni noon ɓayde ko fewi atubata ibnu raswane wonɗe yewtude wona tarihul basra wonɗe yewtude si addi joni tarihul basra no gasa anda ko homɓe attano attino laamade basra ko noon tarih basra kono fenno ko tarih aade goto wonɗe yewtude fimum wona tarih l'islam on fof